Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Syukur alhamdulillah, pada siang menjelang sore hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di dalam masjid yang mulia ini untuk bersama-sama tarhib Ramadan, menyambut kedatangan bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan rahimakumullah. Sebelum ulun meneruskan tausiah, ulun mohon maaf yang sedalam-dalamnya atas keterlambatan ulun datang ke tempat ini dikarenakan macet nang luar biasa. Di pasar Sudi mampir tuh tadi macet benar. Nah, makanya ulun kada kawa capat karena mobil. Jadi doakan mudahan ulun kawan nukar helikopter. Sekira-kira bila acara itu dimanapun nyaman menyasah. Tinggal mikirkan turunnya aja lagi di mana. Bila kada kau turun betali ya lagi turun. Nah, itu, okay. Jadi ulun minta rela benar terlambat datang. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Allah menjadikan 1 tahun ada 12 bulan dan Allah pilih 1 bulan yang menjadi sayyidus syuhur, pimpinannya segala bulan-bulan, yakni syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah sebuah bulan yang dinisbatkan penamaannya itu dengan musim yang terjadi pada saat itu. Ramadan itu diambil daripada kata ramdo, artinya panas. Karena di tanah Arab itu bila bulan Ramadan pasti musim panas. Sya'ban ini perpindahan antara musim dingin dengan musim panas. Pas di Ramadan itu sudah mulai awal-awal panas. Karena musim haji lawan bulan Muharram itu puncaknya panas. Karena Ramadan ini datangnya selalu bertepatan dengan musim panas, maka penamaannya disebutlah dengan Ramadan. Tapi ada ulama memberikan makna di balik penamaan Ramadan itu, artinya Ramadan artinya Ramadanud dzunub, bulan di mana Allah membakar segala dosa-dosa umat Nabi Muhammad SAW. Jadi Ramadan ini menjadi bulan pembakaran dosa-dosa. 11 bulan sudah kita berdosa lawan Tuhan nih. Nah, sabulanan ini membakar dosa-dosa itu, menyikat sampai habis. Jadi makanya kita ini mempersiapkan diri jauh-jauh hari menghadapi Ramadan dengan tujuan bila Ramadan datang maka kita bujur-bujur jadi hamba nang dibarasihi akan Tuhan daripada dosa. Keluar kita daripada Ramadan, kita jadi manusia yang terlepas daripada pikulan-pikulan dosa itu tadi. Sehingga pantas waktu malam Idul Fitri itu kita mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menang, berhasil. Kenapa berhasil? Dosa kita habis. Berhasil kita meredam hawa nafsu kita. Itu dengan adanya bulan suci Ramadan. Kada dapang manusia tuh nang kada berdosa lah, kecuali Nabi dan Rasul, itu pengecualian. Lain pada Nabi dan Rasul barataan bisa berbuat dosa. Angkat tangan nang kada ada berdosa. Ada yang berani menyatakan dirinya kada berdosa di sini?
selain kakanakan maksudnya. Kakanakan tuh nyatai belum taklif laginya, belum ada kena hukum halal haram, pahala dosa belum ada. Angkat tangan yang sudah akil balik kada suah berbuat dosa. Angkat tangan yang hari ini kada ada berbuat dosa. Ulun aja banyak dosa. Nah nyatanya dosa di jalan hulu mata liar. Kada dilihat barangnya bagus, dilihat pulang mata berdosahan bapak. Kada kawai sarabanya hudani ini, makanya nih zaman fitnah nih kemana-mana kita berjalan dosa aja banyak tagawi. Makanya bibiniannya paham-paham lawan kami. Nah kami ini jadi lalakian kada kawa diumpan nih, amun buhan pian balahai terus pakaian kayak apa kami kada taguda. Nah makanya tuh pian paham-paham lah lawan kami kayak itu. Nah salah satu cara sekira-kira kami ini bisa menjaga mata kami jangan terlalu liar, izinakan kami kawin lagi. Inya bila orang banyak bisi bini itu pelihatannya mulai terjaga. Itu karena bilanya hendak melihat nang kene biniku nang nomor saanu gin harap paling ini kada jadinya. Nah makanya penjagaan nih. Nya bini seekong misalnya mata masih liar, nah tambahi lagi bininya. Nah jadi mohon benar kepada ibu-ibu nah hadir baik yang di bawah maupun di atas, kepada suami-suaminya izinkanlah untuk kawin lagi. Ibu-ibu setuju? Kadele Mbah menggini kami menjaga mata bu maka mata ini bila sudah melihat turun ke hati, keganangan, keingatan, maka namanya imannya kada kuat bisa turun ke kemaluan. Itu nam bahayanya. Nah makanya menjaga akan nang ini nah penting benar kayak itu. Jadi bantulah kami, saling bantu membantu. Jadi pian salamat kami pun salamat. Ya, mudahan terbuka hati nah mau ngawinakan laki. Amin akan bang Bo. Oh kada kah? Tapi lamun guru babini banyak mendukung aja kalau lah. Guru babini banyak mendukung aja kalau. Nah kalau bibinian menjawab guru babini banyak kada didukung, itu pertanda bibinian itu memiliki cemburu yang kelewatan. Cemburu itu boleh boy, tapi kalau kelewatan kada boleh itu. Bukti bibinian itu cemburu kelewatan, laki orang nang babini banyak inya nang sarik. Coba pian pikirkan, andaikan laki pian nang kawin pian cemburu wajar, tapi nih laki orang nang kawin kenapa pian sarik? Apalagi tuan guru nah hendak kawin banyak loh. Tuan guru itu kawin banyak bagus demi mencetak generasi-generasi hebat, karena kita yakin tuan guru itu kan orang berilmu, kada mungkin maulah anak sing kujak-kujak aja, pasti ada nang dibaca, ada adabnya. Jadi tuan guru nih disuruh aja bagus babini banyak. Nah makanya tuh mun guru hendak babini banyak harus didukung. Jangan sarik pian. Ini tuan guru babini banyak sarik laki pian sudah kada kau mengamalkan guru barang. Nah itu orang. Lah setuju aja kah guru babini banyak? Setuju guru babini banyak? Guru lain laki pian. Setuju guru babini banyak? Nah yalah. Ini bukti manusia-manusia yang cemburu kelewatan. Nang kawin guru nang sarik inya. Ada masuk lalu nah kayak itu. Pian itu boy harus bisa memikirkan sesuatu yang halal pasti mendatangkan berkah. Sesuatu yang halal pasti tidak akan membawa mudarat. Itu tanamkan dalam keyakinan pian. Orang babini banyak itu halal. Kenapa Anda mempermasalahkan?
Sedangkan orang yang selingkuh, orang yang pacaran tuh sing banyakan tampil lagi wani blak-blakan di tengah umum. Pacaran, selingkuh, kumpul kebo. Kenapa Anda tidak mempermasalahkan? Anda mempermasalahkan orang poligami. Anda siapa? Anda bisa memikirkan ini sesuatu yang halal. Kenapa Anda permasalahkan? Ayyatuhal muslimat, ayo pikirakan bujur-bujur. Pikirakan bujur-bujur. Apalagi orang tuh mampu, ilmunya ada, duitnya ada, disuruh kawin banyak. Sudah sadar ibu-ibu? Sudah sadar? Yang ingin kita tanamkan itu cuma satu, Anda jangan mempermasalahkan kehalalannya. Kalaupun pian tatamu ada orang berpoligami, maka pian dukung, jangan disambati. Ini disambati, apalagi guru nang berpoligami disambati, ketulahan pian nyambati sidin ketulahan. Pian menebak ulun bebini berapa, Bu? Ibu bisa menebak ulun bisi bini berapa? Berapa, Bu? Satu yang ketahuan. Ibu mengira ulun bebini berapa, Bu? 3. Bagus. Ya Allah, dah kembali ke pembahasan. Karena diprotes orang kisah babini aja terus dibahas. Kembali ke pembahasan Ramadan. Jadi Ramadan merupakan bulan di mana Allah membakar dosa-dosa kita. Banyak kita begawi dosa, hari-hari banyak dosa. Tapi ketika datangnya Ramadan, di sini kesempatan emas untuk kita. Allah membukakan pintu selebar-lebarnya untuk kita menghapus dosa-dosa kita. Nah, makanya persiapan yang paling penting menghadapi Ramadan itu, persiapkan hati pian bujur-bujur untuk menghadap kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Bujur-bujur waktu itu pian gunakan, mau siangnya mau malamnya di Ramadan pian gunakan sebaik-baiknya untuk mendekat kepada Allah. Karena Ramadan bulan keberkahan, Ramadan bulan kebaikan, Ramadanu zamanul barakati, Ramadanu zamanul hasanati. Ramadan bulan keberkahan, banyak berkahnya Ramadan. Salah satu contoh berkah Ramadan itulah Allah sengaja membanyakiakan rajaki hamba-hambanya di Ramadan ketimbang bulan lain. Coba aja pian rasakan, Ramadan itu bila inya masuk mulai malam pertama Ramadan sampai paampihan Ramadan, pian akan merasakan Allah memanjakan pian dengan rezeki-rezekinya yang banyak. Ujar arwah Nini Bahari, ikam tuhai aja bila hendak malihati perbedaan Ramadan lawan bulan lain, imbah hari raya ikam merasa dasar beneran rahatan Ramadan, makanan nyaman, wadai nyaman, banyu nyaman, saraba nyaman, duit nyaman. Pas imbah hari raya asa kehilangan. Apabila Ramadan tuh lo orang berbagi macam-macam, ada nama Atari BHS ke rumah, iyalah tapihnya BHS orang ma Atari, orang kada purun jar ma antari tuan guru wadimor BHS antari orang, padahal guru kada menyariki kada memberi wadimor iyalah, tapi nama memberi jar rasa kada purun guru aja BHS nih aja yang paling murah. Julun berapa harganya? 1,5 juta aja paling murah. Bagus aja orang mungkawan harga tengah 2 juta bang. Atari orang BHS ke rumah, atari orang makanan nyaman-nyaman, atari orang wadai lumpur surga, wadai sari India, wadai sari muha. Ada bo sari muha bo, sari muka, macam-macam wadai, macam-macam diadakan di bulan Ramadan. Amunnya ulun tuh lah biasanya di Ramadan ulun lawan mama tuh model kayak kakanak betagih. Bila mau ulun ke wadah mama, ulahakan pang ma wadai patah. Tahu lah bu wadai patah bu? Wadai patah versi mama tuh
ditata-tatak sidin kena dikuahi pakai satrop. Wadah apa tak? Pokoknya wadah patah karena lamah, bila diangkat patah. Tak kadang-kadang ulun minta ulahakan guguduh bakunyong. Guguduh bakunyong. Jadi guguduh itu kan pakai gelapung yang basah-basah. Kayak wadah kalambun ke orang menyambat gitu. Guguduhnya imbah itu kan ditata-tata kayak pisang ijo tuh, Bu. Kayak pisang ijo. Itu ditata-tatak oleh mama di kuahi satrop. Ulun katuju bila Ramadan kayak itu. Dan di bulan lain mama kada mau ulahakan. Ramadan hanya harta ulah. Kan jadi taganal rezeki di Ramadan kayak itu nah. Perasaan tuh luar biasa bila di Ramadan. Duit di mana-mana datangnya. Pas mulai imbah hari raya, ya Allah, merasa benar rezeki itu kayak disintak. Rezeki kayak ditarik oleh Allah. Ini salah satu keberkahan bulan Ramadan. Ramadanuz zamanul hasanati. Ramadan itu zamannya kebaikan-kebaikan. Satu kebaikan lipat gandanya sampai 70, bahkan 700, bahkan berganda-ganda tanpa kita ketahui hitungannya. Wabil khusus ibadah puasa kita. Ibadah puasa kita itu pahalanya kadadanan tahunya kecuali Allah. As-saumu li wa ana ajzibih. Puasa itu karena aku ya Tuhan, maka aku yang mengganjar membalas pahala tersebut. Sampai malaikat pun kada tahu berapa kalkulasi pahalanya. Hanya Allah yang mengetahui pahala puasa kita tersebut. Itu di Ramadan andakannya bulan kebaikan-kebaikan. Makanya di Ramadan tuh bagus, pian bababarian tuh bagus. Bababarian nah, katujuh bababarian, umanya adul, ma antari umanya samlan. Kene esok umanya samlan, ma antari umanya adul. Bababarian neh, hari ini umanya adul memberi bingka kacong, lawan umanya samlan. Esok umanya samlan mau ulahakan wadai 2 kali sakit, memberi umanya adul. Tahu ya lah wadai 2 kali sakit. Dadar gulung, imbah di dadar hanya digulung 2 kali sakit udah jatuh tertimpa tangga. Tuh ada 2 kali sakit ngarannya imbah di dadar lo hanya digulung. Orang mau ulah nang kulitnya tahu di dadar set di dadar kayak itu hanya digulung, dilipat pulang ujungnya. Sakitnya wadai 2 kali sakit dadar gulung. Macam-macam bahari ngaran wadai susunduk lawang ada juga. Nambah panjang tuh di susunduk lawang. Pupudak ke orang menyambat tak? Pupudak susunduk lawang kami di Kalua nyambat. Ini Ramadan. Nah makanya sediakan hati kita menghadapi Ramadan. Jangan sampai Ramadan berlalu begitu saja, hilang Ramadan tanpa ada hasil yang kita dapatkan. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Makanya mudahan nah hadir-hadir tablik akbar nih menyambut datangnya Ramadan. Di Ramadan kena sabulanan penuh Allah berikan kemampuan untuk memperbanyak ibadah kepadanya. Gunakan bujur-bujur, wabil khusus puasanya dijaga. Jangan sampai tagawina membatalkan puasa. Makan basing haja, minum basing haja, baroko basing haja, bajima basing haja, muntah basing haja. Bila disambat basing haja berarti mun kada sengaja kada bapak. Makan kada ingat rajaki. 2 bungkus menguhup Indomie. Oh Jusiden jam 11 are puasaan jakawan iya kah aja rajaki kada ingat mengkawa hari-hari ingat. Minum kada ingat kada bapak. Atau misalnya kada basing haja pas parahatan hujan deras pian basepeda motor, tahu-tahu rahatan basepeda motor menguap, kada basing haja toh, kada ingat pada hari hujan, kada sadar lagi pada hari hujan menguap, muntung tabuka banyu hujan masuk karakungan, pian rahat puasa batal lah, kada ingat. Rajaki itu ngarannya rajaki. Amun tamakan dabu batal lah bo. Tamakan dabu pian misalnya di jalan berdebu benar, tahu-tahu perasaan pian debu tuh tak buat dalam muntung pian batal apa kada.
Gubar bahasa Arabnya dabu. Tatagok dabu batal apa kada? Batal apa kada? Bujur-bujur nah. Tatagok dabu batal apa kada? Batal apa kada? Kada. Tatagok dabu kada batal. Managok angin bang, walau basing haja managok angin pian bermobil pickup atau pian pakai mobil CRP atau HRP nang pembukaan atasnya itu pian berdiri banganga montong kayak upin ipin dah di sepeda motor atau tok dalang bangangaan gitu. Managok angin batal apa kada? Batal apa kada? Batal apa kada? Makan angin kada batal. Kada batal, biar basing haja. Ambil bermobil sekira-kira meriga jar, meriga angin. Kada batal. Menagok angin kada batal. Hubungulan hakon. Upin ipin bener ya nang kayak itu berbuat di sepeda motor tok dalang. Ya lah kakak-kakak. Upin ipin waktu empat tok dalang. Ya kada? Anak-anak nih nonton Upin Ipin. Bagus nonton Upin Ipin nih kan pada nonton SpongeBob. SpongeBob itu banyak kelakuannya nah aneh-aneh. Tuan Crab ya. Halo Tuan Crab. Patrick. SpongeBob. Bagus nonton Upin Ipin pian. Karena rame Upin Ipin tuh ada nasihatnya sedikit walaupun ada aja nakal-nakalnya tapi banyak nasihatnya Upin Ipin tuh. Lawan orang Tuhannya kayak apa banyak nasihatnya. Inya bermainan ayah sesanti perempuan banyak muda anak banyak susah jalan tutup mata uang dan ringgit oi anak tak ada heran nah ente tutup mata anak tentu jalan oi Upin marilah meme oi mari sayang ikutlah anak meme jangan bimbang. Ada nyambung di atas. Anak-anak nih budak-budak kecil nih. Ayo tak ada lah ayah Susanti. Nyambung akan di atas. Ya Allah. Jaga puasa bujur-bujur. Bajima basing haja jangan. Mun kada ingat udah bapak nyalaki kada ingat nyembini kada ingat. Rezeki orang hanyaran kawin. Nang kayak tukang liput acara nih mana manusianya nih. Si Majid nih pengantin hanyar nikah. Itu tuh orang pengantin hanyar nih pas kada ingat berdua nyalaki kada ingat nyembini kada ingat berhubungan badan hari siang kelihatan puasa batal lah kada ingat kada apa-apa tapi pas ingat di panangahan cabut jangan ditarusakan alang-alang lagi nah sedikit lagi jarang anak awak nang sedikit itu maulah rusak puasa sedikit lagi jar pian tarusakan konsekuensinya puasa pian batal wajib bertahan sampai waktu berbuka layaknya orang puasa habis itu setelah lebaran wajib mengqadha nang batal itu tadi 1 hari tambahannya bayar kafarat bayar denda bayar tabusan memerdekakan budak mun kadada budak alternatif nomor 2 puasa 2 bulan berturut-turut sebulan aja kalaburan hendak 2 bulan mungkinnya bisa hancur tengah jalan gitu 2 bulan ya para Ramadan jasa bulan dan udah rakai makin 2 bulan makinnya nah makanya lalaki anai lan bibinian yang sudah berumah tangga ayo siang-siang tuh jauh-jauh hajawan pasangan bini di kamar sorang di luar bini di luar sorang ke kamar kayak orang bakal itu bang kayaknya malam hanyar bersatu malam boleh aja siang nang kada boleh malam halal uhillalakum
lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dihalalkan bagi kalian berhubungan hari malam bulan Ramadan, halal. Hunna libasul lakum, bini itu pakaian kalian, wa antum libasul lahun, dan kalian wahai lelaki pakaian bini. Artinya bini butuh laki, laki butuh bini, sama pada membutuhkan. Ulun bahasa Indonesia lah, ada bahasa Banjar kadang entok. Nah, otak nih kemana? Ada kawai juga tak dengar kayak itu, udah ham. Muntah basing haja batal. Amunnya penyakit kada apa-apa. Penyakit sidin asam lambung naik muntah sidin kada apa-apa. Karena itu penyakit. Amunnya basing haja batal. Rakungan dikucek-kucek ya muak batal. Bapak gigileun itu. Atau tahi sapi dicangangi. Cangang meteh tahi sapi. Ya apalah tahi sapi ini lamun disumap buat dalam anu. Itu dibayangkan sampai muak bungol. Kurang gawian lalu manusia itu. Jangan dibayangkan boy untuk kisah hubungan warai untuk udah ada manusia hakon kayak itu bungol benar. Istimna batal juga. Apa istimna? Menuntut banyu mani keluar dengan cara apapun batal. Nah, imbah itu memasukkan sesuatu ke dalam rongga nang tabuka. Nah, parongga nang tabuka itu talinga, hidung, muntung, tenggorokan sini batasnya. Amun sekadar mengucup aja kada batal lah, makruh baku kucup. Misal kita memingkuti kunci misalnya, atau mengikuti apa, dikucup-kucup di muntung lagi puasa. Ada apa-apa. Misal mengucup aja nih, ada apa-apa itu. Atau marasai makanan, ada apa-apa. Marasai makanan. Pian berjualan berjualan di Ramadan, jualan kuah, jualan wadai. Itu diculit sambil. Nah, rasai. Pas sajauyahnya gini, hanya luwak, cuh. Jangan ditaguk. Ibah marasai nyamannya aja taguk aja betul. Kenapa? Maka mun managok batal karena banyu liur tak campur dengan rasa. Managok liur itu hukum asalnya kada batal. Asal liurnya itu murni, tidak bercampur dengan apa-apa. Banyu liur kita nak ada nih murni ngarannya kada batal mun kita tagok. Tapi lamun bercampur dengan rasa jadinya batal. Gara-gara liur kita tak campur lawan gula batu, rasanya jadi manis, tagok batal apa kada? Batal karena liurnya kada murni. Sama marasai makanan tadi pas sudah jar pian tagok batal jadinya. Atau liurnya itu lain liur saurang, batal juga. Liur urang pian tagok pian jangan membayangkan aneh-aneh. Kayak pagarang guru jal liur urang taka saurang banganga leh cuh rudahi urang kayak itu terlalu itu nang mungkin bisa terjadi liur urang taka saurang itu dua laki bini ampun maaf hari siang bakucupan iyalah itu liur bini taka laki, liur laki taka bini. Makanya jangan pindah hendak mudi-mudi hari siang puasa Ramadan tuh. Nah, ba'rit hadangi malam, sabar dulu sabar. Asa kada sabar juga pas bukaan tuh sadang aja dah. Bolehlah Allahumma laka sumtunya pakai itu beituan. Bolehlah. Boleh. Ada sahabat Nabi yang menggawi itu. Jadi sidin buka puasa makan kada, minum kada langsung itu. Langsung dua laki bini. Jadi pas sudah nang bebunyi nang selamat berbuka puasa untuk wilayah Banjarmasin dan sekitarnya.
adzan orang langsung lagi nah bismillah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Bakayo lagi jukung tadi. Boleh, tapi ulun kada menyarankan pang hari-hari mun kawa tuh sebulan sekali barang itu. Asa ada tak malakan. Ulun rajin ke itu. Sebulan tuh sekali barang. Ya lah, biasanya hari-hari buka pakai korma, pakai banyu. Nah ada nih sekali barang hari apakah? Di mana nang kikira nang itu tuh parahatan liwar memuncak. Nah hari itu jangan dibayangkan bang. Nang bujang bersabar jelah, sabar. Enggak. Ya Allah ya Rabbana. Contoh memasukkan sesuatu ke dalam rongga nang tabuka, banyu dibuat ke dalam luang talinga. Nah makanya di sini ulama mengatur mandi di siang Ramadan perlu kehati-hatian. Saran ulun kepada pian, bila mandi di siang hari Ramadan jangan bakubui kepala. Tujuannya untuk apa? Menjaga kaluku parahatan bakubui kepala pas pian mengubui banyu tabuat di talinga. Pengecualian lalakian yang akan melaksanakan sholat Jumat itu disuruh mandi seikungan walaupun siang hari Ramadan. Tuh Jumat kena sudah Ramadan pasti, mungkin Kamis bisa awal Ramadan. Jumat kena pasti Ramadan. Nah lalakian nih sunat sebelum ke masjid mandi. Mandi Jumat itu mandinya memang sunat, gawiannya kayak mandi wajib. Seikungan dibasahi. Kita kubui kepala kita, tapi syaratnya bakubui. Jangan banyalam. Bakubui, pian bakubui. Dan bakubui itu pun bagamat. Apabila pas pian bakubui tidak sengaja tak masuk banyu katalinga, itu tidak membatalkan puasa. Karena mandinya makmurun, disuruh dalam agama. Beda dengan mandi nang kada disuruh. Mandi disuruh tuh dua, mandi wajib dan mandi Jumat hari siang nih. Bisa lah mandi wajib hari siang, bisa malam dua laki bini bejukungan nih. Lalu pian mandinya pas sudah adzan subuh. Orang sudah adzan subuh pian hanyar mandi, itu kan pian sudah puasa namanya. Namanya mandi wajib ya gawiannya seluruh tubuh banyu itu diratakan. Maka pas parahatan pian puasa bekubui meratakan banyu. Tahu-tahu pas mengubui tidak sengaja, catatannya tidak sengaja pas bekubui banyu tabuat di talinga, tidak batal puasanya. Beda dengan mandi yang sekedar tanziful badan wa tabarrud, mandi membersihkan badan dan mendinginkan badan, hanya sekedar badingin-dingin hari siang, itu mandi tidak disuruh oleh agama. Maka apabila bakubui kepala sengaja atau tidak sengaja banyu tabuat di talinga, hukum puasanya batal. Nah makanya saran ulun al-ihtiyatu aslamu, berhati-hati itu lebih selamat. Bila pian hendak membersihi awak hingga pohon gulu haja, kepala dosah dikubui. Kaina bila imbah maghrib pian mandi sepuas-puasnya. Sunnat dalam kitab disebut disunnatkan hukumnya mandi setiap malam di bulan suci Ramadan setelah salat maghrib. Tujuannya untuk apa? Untuk supaya taraweh rajin. Awak tuh sudah bersih, sigar, taraweh bersemangat. Ini awak liso, parut kanyang, bawaannya menguap bekantut. Nyaman lah anda taraweh kayak itu? Kada nyaman. Nah makanya saran ulun sedikit, ini sedikit saran lah, kalau nya diterima alhamdulillah, kada diterima kada apa-apa. Saran ulun kepada takmir masjid,
nazir masjid, memperhatikan jarak antara maghrib dan isya itu berapa waktunya. Kira-kiraan Ramadan berapa waktunya? Kira-kiraan di Ramadan kena setengah jam lebih, adalah setengah jam lebih. Nah, saran ulun bagusnya tuh kayak ini, isya tuh kayak apa, kita perlambat sedikit. Kayak di Makkah itu bila Ramadan isyanya diperlambat. Di Madinah sama, isyanya diperlambat. Tujuannya untuk apa? Memberikan kesempatan kepada jamaah mempersiapkan diri bujur-bujur untuk taraweh. Jangan begesakan. Memang isya itu sudah masuk, kita pencet aja tombol alarm itu menandakan isya sudah masuk. Oh berarti sudah isya. Kita berikan aba-aba kepada masyarakat. Ini tergantung masjid masing-masing lah, tergantung. Kami aja panitia kada, pokoknya kami bila isya adzan terserah. Tapi mau ada panitia nak menunda sedikit, bagus saja. Niat mempersiapkan jamaah supaya bujur-bujur kau bersiap-siap. Kita isya kita tunda 10 menit. Misal, setelah masuknya waktu isya kita tunda 10 menit. Kita perlambat demi memberikan kesempatan kepada jamaah supaya nyaman tarawihan. Jadi orang imbah buka puasa tuh kada tergesa-gesa pian. Apalagi nah imbah aruhan di rumah membukakan puasa itu banyak nah membukakan tuh pada salat tarawih lagi. Basi simpun di rumah abut hendak jesidin tarawih orang capat bener. Nah kada sawat. Jadi supaya orang berataan sempat tarawih, undurlah sedikit waktunya. Kan kada apa-apa lah. Mau undur sedikit nih, isya itu kan panjang waktunya. Kita undur sedikit demi kesempatan, memberi kesempatan kepada jamaah. Kadang beancapan tarawih, sudah masuk isya langsung adzan, maka laju pulang. Ya Allah, ada nang kada pakai ba'diyah pian. Ba'diyah isya tinggal buatnya langsung as-salata jami'ah. Itu salah besar itu. Nah, salah ganal. Karena ba'diyah itu kelebihan pahalanya luar biasa dibanding tarawih. Talahkan dulu menggawi ba'diyah hanya tarawihan, tuntung-tuntung jangan begesakan pang. Apalagi mik corong beti timbakan. Ya Allah, seekong nili ila Quraisyin sudah sini hanya wailul ummah. Nang wailul gelisah, tada hulu orang sebelah sana aja ampihan pada kita malam ini. Kayak itu aja kah tarawih seumuran? Jangan kayak itu. Jangan kayak itulah. Nah, makanya bagus-bagus kita, bagus-bagus parahatan tarawih itu kita persiapkan. Di antara persiapan kita mandi imbah maghrib. Nah, hati-hati bener tak? Jaga bujur-bujur puasa kita. Pesan berikutnya, jaga bujur-bujur tarawih kita. Orang-orang diterim itu tarawih ada yang sampai 100 rakaat tiap malam. Dari masjid sini 20 rakaat. Witirnya kada digawi, kaina menggawi para sahur. Pindah lagi ke masjid lain 20 rakaat. Pindah lagi sampai 5 masjid 100 rakaat tiap malam. Di sana orang tarawihnya berbagi. Ada yang tarawih di awal isya, ada yang di pertengahan isya, ada yang lewat tengah malam, ada yang para sahur. Kayak itu orang di sana. Wadah kita coba agen tarawih lewat pada tengah malam. Dede nusia nah umpatan. Pengumuman Masjid Qaryah Thaibah HKSN akan melaksanakan tarawih dimulai setiap pukul 12 malam, pukul 00.00 waktu Indonesia Tengah. Akan diimami oleh guru fulan sebanyak 1 juz Al-Quran. Makinnya ada beurang lalu-lalu. Karena di wadah kita ini bukan mental seperti itu. Mental kita lain. Mental kita kuliah kul huwallah, idaja kul huwallah, tabat yada kul huwallah. Itu mental kita. Mental kita memang kayak itu. Karena kalau dipaksa pian. Coba akan paksa, dasar kada beurang. Dasar bujur. Lain orang kampung ini, lain kayak anak-anak pondok. Kalau anak pondok pesantren itu bisa dipaksa karena mereka punya kewajiban paasian lawan gurunya. Orang kampung beda. Coba pian paksa orang kampung, otaknya lain-lain. Mau aku kayak itu pacang balalawasan tarawih, ku baik ke masjid lain. Nyata adanya tolak ke masjid lain. Nah, itu orang kampung ini beda. Makanya cara mendakwahi orang kampung dengan mendakwahi anak-anak pondok itu berbeda. Makanya kita tuh ketika ingin terjun ke dunia dakwah, kita harus mengerti yang kita hadapi itu siapa.
Yang kita hadapi anak-anak, dakwah kita gaya anak-anak. Jangan bahasa dakwah hadapan anak-anak kayak bahasa orang tua, luput. Bapandir hadapan kakak-anak SD, Allah Ta'ala itu zat wajibil wujud, maka mengenal kunhi zat Allah. Umai kakak-anak kan nganga-nganga, apa aja disampaikan Tuan Guru, kunhi makrifat hakikat. Karena mengerti kakak-anak kan itu bukan kelasnya. Salah kita menyampaikan karena pakai itu. Dakwah di hadapan kakak-anak, bahasa kakak-anak, ayo diceritakan cerita-cerita yang bisa masuk ke otak kakak-anak. Itu makanya bila Bapandir hadapan kakak-anak, Tuan Guru ini mah nganak juga. Hakon aja banyanyi Ayah Susante, hakon aja banyanyi balonku ada 5, hakon aja menganganak. Kaina bila Tapandir hadapan nang bujang-bujang, pakailah bahasa bagaimana orang remaja. Anak-anak remaja tuh biasanya kehidupannya baru berbunga-bunga rasa cintanya. Dikit-dikit layawakan kisah cinta rame inya. Kawa inya menerima. Itu bahasa dakwah tuh kayak itu. Berhadapan dengan orang tua, bahasa orang tua nanti dibawa. Bukan bawa bahasa kakanak. Berhadapan dengan orang berpendidikan, bahasa orang-orang intelek yang kita bawa. Bapandir dakwah di kampus, bahasa kampus. Bapandir di perguruan tinggi, bahasa perguruan tinggi. Kayak itu orang dakwah. Khatibin nasa ala qadri ukulihim. Pandirilah manusia itu sesuai dengan akal mereka bisa menerima. Nah makanya PR bagi para pendakwah itu, yang kita dakwah ini siapa? Kita harus bisa membaca karakter audiens, karakter para pendengar itu seperti apa. Oh, pendengar ini orangnya banyak beban, ceramahnya jangan serius, sedikit serius layawakan membahano. Oh, orang kampung di sini kada katuju tertawa, orang kampung di sini katuju yang serius, jangan tertawa kita. Ceramahnya serius, kalau perlu nangis, tapi nangisnya jangan diolah-olah. Tangisan yang diolah-olah itu tidak akan menyentuh kepada hati. Tapi kalau tangisan yang keluar dari hati itu akan menyentuh kepada hati-hati orang lain. Yaitu jangan istilah maulah menangis. Handakan padahkan orang nganu lu menangis saya sidin. Sekali ditakoni orang, kenapa gerang jurang pian menangis? Aku kagak dengan anu bener aja, kambingku hilang juntan maling semalam. Mungol jurang. Allah, ada juga pian nama nangis bersalaman wan Tuan Guru ada juga. Nangis garung-garung. Udah aja Guru, sudah aku rela aja tatap menangis. Sudah aja Guru, tarik sidin tangan makin menangis. Sekali dicek si singot takapit digagang cincin sidin. Tuan Gurunya becincin bagagang, cincinnya tuh bagagang. Orang nih si singot panjang, pas bersalaman si singot takapit tarik sidin. Sudah aja Guru, aku rela tarik aja pulang. Kesah aja Bang lah. Makanya ulun cincin kada tapi begagang lagi wah ini. Kalau kau bener ya ada nambah si singot mencium takapit. Menang kayak ini kan nyaman kada begagang. Cuma gandal bener ya bilanya behimat mencium takop dahi. Ya Allah. Ini nangaran ulun pakai ini akik Yaman. Ini akik Yaman, sedikit sakit banyak nyaman. Nah, itu akik Yaman dah. Orang pakai akik Yaman tuh bagus. Di antara padilat akik Yaman itu ujar nang memakai para jakian. Itu. Jadi bila pakai akik Yaman tuh para jakian jar. Insya Allah. Ini syariat aja pang. Namulahkan rezeki itu Allah Taala tahu wae. Gimana nih berkahnya si batu akik Yaman tadi. Sedikit sakit banyaknya nyaman. Nah bintoh. Kesimpulannya, menghadapi bulan suci Ramadan, ayo siapkan dohir batin kita. Dohir persiapkan kesehatan pian, persiapkan ekonomi pian. Mun kawa kada begawi, kada usah begawi. Mun kawa, tapi ulun kada nyuruh pian kada begawi lah. Tetap ada sudut pandang masing-masing. Kalau nang kaya ulun kawa aja kada begawi Ramadan. Sebulan memang beranai. Guru-guru ulun gitu juga. Sebulanan beranai, begawi apapun di stop sidin, bejualan sidin kada bejualan lagi bila Ramadan. Tapi bagi pian-pian yang kada kawake ini kada apa-apa, lanjutakan aja. Yang paling penting puasa jangan batal, taraweh jangan tak tinggal. Itu aja rumusnya. Baca Quran jangan tak tinggal juga. Itu yang paling penting karena Ramadan syahrul Quran.
Ramadan bulannya Al-Quran, jangan tertinggal kita baca Quran. Zahir persiapkan ekonomi, minyak lamak, gula, uyah, royco, sajiko, kecap, mie atau macam-macam. Itu persiapan zahir, tapi itu tidak terlalu penting. Yang penting persiapan batin, hati bujur-bujur gembira datangnya Ramadan, cangkal beribadat di Ramadan, puasa bersemangat, tarawih bersemangat juga, baca Quran bersemangat juga, munkawa beberapa kali khatam pian di Ramadan. Fokuskan amalan pian baca Quran, banyaki baca Quran aja di Ramadan, karena ini amalan yang paling spesial untuk bulan suci Ramadan. Itu aja gen na ulun sampaikan. Ulun minta ridho minta halal, amun ada pamandiran ulun yang kurang sopan, yang kurang tata krama, minta ridho minta halal lawan piam zahir batin dunia akhirat. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampeh, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya Pak Asian solehin solehat. Mudahan kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal membawa iman. Di bulan Ramadan kita diberikan kemampuan kekuatan oleh Allah untuk menggawi puasa di siang hari dan beribadat di malam harinya, amin ya rabbal alamin. Hadza minni walafu minkum, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad ighfir dhunubana wastur 'uyubana farrij humumana wakshif kurubana hassin munqalabana wa 'afina wa'fu 'anna wa yassir lana umurana wa qadhi hajatina ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.